Yer nou anbark 13 bef, nou debarke, nou fini ver 11 er diswar. Yer. 11 er diswar, san ki dormi, nou remont Sodja, nou met kamion laba. Zordi gramatin, 1 er ki nou sot dan Sodja avek wit zanimo. Konbien dimoun lor kamion? Wit dimoun. Kot sa zot pe livre la? Ah, la nou dan Plaine Verte, nou, bon, savedir wit zanimo debark trwa la, apre partou nou kite mem. Savedir sink plas nou kite la Plaine Verte. Lari Manglove, Vale Pitot, lari Pagoda, anba net, lari Benaris, anfin, partou li pe ale koumsa la. Ki bann prinsip zot fer kan zot debark la? Prinsip, seki nou ena boukou respe pou sa fet la. E kan nou pe met zanimo la, nou pe met bann prekosion avek bann dimoun ki ena konesans pou fer travay la. E kan nou pe debarke, nou pa pe prese pou debark li, koz sa ki petet li pe pran inpe letan, parski nou pe pran bann letan, nou pe respekte ki sa bef la pa blese, ki klian la pa gagn soufrans, gagn douler, ki so bef finn blese, ki li trouv li difisil pou fer travay la. Alor, sa fer sa fason la. Zour Kourbani, tou bann kamarad ki'nn pran par, ki'nn vreman kontan tou long lane, se mo profesion, mwa. Mo profesion, mo koup trwa bef, kat bef, tou vreman pou eksperyans, kan lor 30 bann ane la. Ou konpran, mo fer sa travay la, plis mo fer mo enn lot kamarad ki fer sa travay la, mwa, mo fer so travay. Apar sa, mo pa fer nanye. Dan enn zourne, konbien bef pou koupe demin la, hein? Trwa mase avek landime. Konbien letan li pran? Sa, kouma 2 er fini la. Azan pe done, pe lave. Tou sa ki pran par, manze pike. Lafami devan manze pike. Donk, pli gran responsabilite, se enn bouse ki gagne sa. Exakteman. E ou mem fer par sa la? Mwa, mo fer par. Mo pa les personn fer sa travay la. Lematin, nou leve, nou pran bin. Kan nou fini, nou al fer fajr. Kan fajr fini, nou vinn lakaz, nou get nou zanimo. Kan nou fini get nou zanimo, nou prepar nou pou al fer namaz Id. Apre namaz Id, nou rant lakaz, nou fer salam, tousala. Apre salam, lerla nou prosed preparasion pou al fer nou sakrifis nou zanimo. Ladan, lespes zanimo, li bien, bien inportan. Premie, lematin, nou fini chek li, si pa tou korek, si pa li an bonn sante, si pa li bien. Plis nou ena respe nou zanimo, ki nou bizin fer boukou, boukou atansion, boukou, boukou prinsip ena, avan ki nou koup nou zanimo. Lakaz ti ena boukou motosiklet, avek mo ti vinn get bef la debarke 7 er gramatin, kouma mo'nn leve. Anplis, mo pas dan taxi, mo ti ena boukou bef. Lafet Eid ul-Adha, nou selebre pou swiv lansegnman di profet Mohammed, ke lape swa sir li. Li finn ansegn nou pou selebre Bakra Eid, parski Die finn met leprofet Abraham dan enn gran tes. A laz de 83 an, li finn vinn papa e li ti bien kontan so garson. Die finn anvi montre limanite an antie ki leprofet Abraham, li kontan Die boukou plis ki so garson. Donk, pandan trwa lanwit konsekitivman, leprofet Ibrahim finn reve ki li pe sakrifie so garson. Finalman, li finn kone se enn revelasion depi Allah e li finn ale pou al fer sakrifis so garson. Die finn rod montre a limanite an antie ki Ibrahim alayhis salam, vreman li sinser, vreman, vreman sete kelkin ki finn dedie so lavi a Allah. Donk, Die finn ordonn a lanz Jibril pou amenn enn zanimo depi dan Jannah, depi dan paradi, e Ibrahim alayhis salam finn sakrifie sa zanimo la. Pou nou montre nou sinserite, pou nou montre nou lamour anver leprofet Ibrahim alayhis salam, anver leprofet Mohammed, ke lape swa sir li, li rekomande ki, a lokazion lemwa Zulhijja, 10em, 11em e 12em, nou sakrifie enn zanimo pou komemor sa selebrasion la, pou nou montre limanite an antie ki finn ena enn profet ki dan lamour de Die, dan lobeisans de Die, li pa finn per a okenn moman, mem pou sakrifie so garson Ismail alayhis salam. Li rekomande ki lakominote mizilmann, kan fini sakrifie enn zanimo, sa laser la, nou partaz li an trwa parti. Premie parti, nou gard li pou lafami. Deziem parti, pou bann vwazin, pou bann pros, bann kamarad. E trwaziem parti, nou fer lasarite a bann dimoun ki an demini, bann dimoun ki an bezwin. Donk, se sa prinsip de lislam ki finn ansegne.